Assalamualaikum. Bismillah. Dengan izin Allah, dengan izin Rasulullah, dengan izin guru kami. Assalamualaikum malaikat. Mohon bantu saya tarik energinya goib terkuat yang ada di tubuh ibu Siti Lutfiah binti Muhammad Jahir tertarik tersebut terhadap saya. Ini goib yang saya maksud yang terkuat. Allah. Otomatis sinkron dengan tubuhnya, sinkron menguasai, menyerang otomatis, bila melawan otomatis akan semakin melawan, sinkron dengan tubuhnya, tidak bisa melukai raga jasad mediator Allah. Otomatis semakin mengecil Allah. Bisa bicara bahasa manusia, otomatis Allah yang menghalangi kita suaranya energinya siapa ini beraninya mengusik aku. Bila beruang otomatis terpotong-potong Allah. Bila menyerang otomatis akan terpotong-potong Allah. Siapa ini? Selamat siang. Selamat siang. Selamat siang. Kalau tidak mau ngomong terpotong-potong Allah. Siapa ini? Siapa ini? Iblis. Iblis tanduk berapa? Tanduk berapa? Tanduk 5. Kok bisa ada di tubuhnya Ibu Lutfiah ini? Sampai dari apa sampai? Disuruh orang saya. Udah lama? Bertahun-tahun saya sudah. Ada apa dengan kau? Orang mana yang nyuruh? Tak perlu tahu kau. Bila tidak jujur, tidak mau terus terang akan potong-potong Allah. Orang mana yang nyuruh? Tidak perlu tahu kau itu. Kalau tidak terus terang otomatis terpotong-potong Allah. Allah. Orang mana yang nyuruh?